Khulumkha jotono ani new vlog o, eko ang sokphaijak iro cake nana bagwi nai. Oro ang mango cake order rinai 500 gram, oro per kg 800 hinkhe ang 500 gram order ri rijak, khe bo tabuk ani bwskango no swnamnai. Hinkhe o cake hinkhe tini emne da chikonni birthday, hinkhe bachwi sao ano je bo dada no surprise rwnai hinwi ano cake phaitwi cake paitudi hinwi sajak. Hinkhe ang ani office rok painai cake painai hinwi nai dukano habwi nai, hinkhe aro je cake swnamjak paithang paikha hinkhe ang teisa kwtal khe mango flavour no order khlainai bwskango swnam rwkha. Tai ang o swnamnai sano oro borok ano catalog bo phunukliya je bahai jat swnamnai hinwi nai, hinkhe ang bo swngjakliya pogwi paikha. Hinkhe bo olo kheno ang bono sakha, "Nwng je bwkhani mote je haikhe swnam rw haikhe swnam rwsidi," hinwi saima rwkha. Kheno bo olo bini haino bini bwkhani mote haino swnamwi rwkha. Bwswk naithok naithok ya abo to ang saimaliya. Design ni khe ang aswk naithokjakliya. Ulo khe uansukha design bai tamo hinwi nai, asol to main surprise se rwna nang bwle, cake se chana nang bwle, design bai to kunu ya, design to abo paino thango haiya diba dol rok na. Hinkhe aboni ulo khe ko final look naidi, final look oro mung swi rwkha, erpore khe dada ni mung. Aboni ulo khe ang nokhorkha, oro chatpata cake do ang emne bwskang twi khe swnamjakliya obono o dukan bwskang no khe. Tei o cake ni location hinkhe Kaman Chomoni Shoni Mondir ni opposite side o ekdom road gana rw no. Aboni ulo khe sokbaikha room o, naidi ekdom tired wngjak. Mwkhang se pura tired wngwi thangkha aswk khe lengmani. Phiya bachwi bai da chikon no borok no mai mui khe songpaikha emne khe. Hinkhe oro naidi khakchang bai mailung, mailung khe pura sorir hamya boni lumjak, ekdom sorir hamya wng tongo bo. Hinkhe aboni ulo khe eko final look ang je cake swnam tongmani. Aboni ulo khe chini party start. Hinkhe chwng last o khe tabuk mai chalai sinai, omo khe biryani songjak, hinkhe omo hinkhe fried rice khlaijak, tai omo hinkhe normal rice, je normal rice chanai rokni bagwi hinkhe normal rice kisa songjak, tei oro omo khe yango cake bagwi tongo bachwi, tei bo khe phantok bwtwi khlaijak, tei oro hinkhe wahan mui. Wahan bai alu da chikon no songmani omo bo thok khe emne thok sukha. Hinkhe omo khe godok songmani, omo laiphang godok, laiphang godok songmani. Tai hinkhe aswk no wngsinai ani tinini vlog. Tai norok ani vlog no nai tongma bagwi belai belai hambai, tata.